Väikelaste transportimiseks peab olema täidetud mitmed erinevad tingimused, mis esmapilgul ei pruugi meeldegi jääda, kuid mis turvalisuse seisukohalt on kõik üliolulised. Täna teeme selgeks, kuidas tagada autos lapse turvalisus ning millist varustust tuleks selleks hankida. Autominutid toob teieni Alexela. Kõige suurem eksimus väikelaste sõidutamisel on turvavarustuse eiramine. Seda eriti lühikestel sõitudel. Testid näitavad, et isegi 24-kilomeetrisel tunnikiirusel toimunud kokkupõrke korral ei suudeta 8 kilogrammi kaaluvat last kinni hoida. Sama ohtlik on lapse ja enda ühe turvavööga kinnitamine. Õnnetuse korral muljub laps täiskasvanu ja turvavöö vahele, mis põhjustab raskeid vigastusi. For Kids lastekaubad turvatoolide tootejuht Antti Kaljumäe soovitab kasutada lapse eale vastavaid turvatoole, mitte ühte universaalset, mida saab vastavalt kasvule kohandada. Sünnist tuleks kasutada lapsel turvahälli. See on kasutatav umbes pikkuseni kuni 75 sentimeetrit. Siis tuleks valida järgmine turvatool, mis sobib lapsele pikkusega kuni 105 senti. Ja sealt edasi on kolmas turvatool, mida saab kasutada kuni 150 sentimeetrini. Kui turvavarustus on ostetud, peab Kaljumäe sõnul hoolikalt mõtlema selle turvalisele paigutusele ja loomulikult lapse nõuete kohasele kinnitamisele, mille puhul eksitakse päris tihti. Kaasaegsetel turvatoolidel on kinnitamine tehtud üsna lihtsaks tänu Isofixile, aga täpselt sama turvaline on ka turvavööga tooli paigaldamine, kui seda teha vastavalt juhisele. Sama oluline kui turvatooli paigaldamine on loomulikult ka lapse kinnitamine turvatooli, ehk rihmad tuleks pingutada piisavalt ning ei tohiks lapsel olla seljas pakse talveriideid. Turvatoolis võiks laps olla üldsegi toariietes ning paksu talvejoppe asemel saab ta panna näiteks soojakotti või siis suurema lapse puhul katta ka spetsiaalse turvatooli jaoks mõeldud tekiga. Kui vajalik varustus on olemas, tuleb järgmiseks tegeleda aja planeerimisega, sest väikelapsed ei tohi sundasendis pikalt sõita. Kui me paneme ta turvaliselt autotooli niimoodi nagu nõuete kohaselt on, siis ütleme 2-tunnine retk, et peaaegu Tartusse võiks ära sõita, aga vahepeal võiks kindlasti pausi teha ja lapse lülisambale ka väikest puhkust pakkuda. Kui on plaan minna nagu autoretkele koos lapsega, siis tegelikult üle 2 tunni nagu päevas lapsele tervise koha pealt väga hea ei oleks. Confido perearstikeskuse kiropraktik Kerli Truuväärt peab sõidu pikkusest kinnipidamist ääretult vajalikuks, sest lapse esimene eluaasta on lülisamba arengus kõige olulisem. Ta kannatab selle rahulikult ära, ta võib sinna ka magama jääda mitmeks tunniks ja tegelikult tema nagu ise võib-olla ei protestigi. Aga protestib tema lülisammas ja rüht, sest esimesel eluaastal tegelikult areneb lapse rüht kõige rohkem. Just tema lordoosid on ju, mis on vajalikud siis lülisamba selliseks heaks rühiks ja toetuseks. Ja selleks vajab laps tegelikult liikumist, et mida rohkem ta roomab, käputab, tõmbab, lükkab asju, mis on tema vanuse ajaks siis oluline, seda paremini ka areneb tema lülisamaks terveks eluks, et me väldime tegelikult tema rühi probleeme hiljem, kui ta juba saab täiskasvanumaks. Isegi paaritunnise sõidu puhul võib tekkida olukord, kus lapse rahustamiseks antakse talle telefon multifilmidega. Truuväärt peab seda lapse arengu seisukohalt väga halvaks lahenduseks. Esimesest eluperioodist, ütleme 18 kuud, siis tegelikult ükski tahvelarvuti ekraan sõidu ajal või siis tegelikult ka väljapool autot lapsele turvaline ei ole. Tema meelesüsteemi või ütleme närvisüsteemi arenguks me ei vaja tegelikult veel liikuvat pilti, sest lapse närvisüsteem on hästi tundlik nii häältele kui liikumisele ja me juba autos on liikumine, et see keskkond vahetub, puud liiguvad kõrvale, ta peab fokusseerima ennast ja see on tema ajutreeninguks tegelikult piisav. Rootsis sõidutatakse kuni 4-aastaseid lapsi seljaga sõidu suunas juba 1960. aastast saadik.
Kokkupõrke korral on lapse turvalisus palju paremini tagatud kui näoga sõidusuunas liigeldes. Lapse pea ja keha on proportsioonist erinevad kui täiskasvanud. Olete kindlasti märganud, et pea on palju suurem kui keha ja see kael ei jaksa seda pead hoida kokkupõrke puhul. Turvalisuse mõttes, kui vähegi võimalik, hoida laps ikkagi seljaga sõidusuunas. Ja lõpetuseks üks soovitus veel. Enne sõitma asumist vaadake üle, et teil ei oleks autos lahtiseid esemeid, mis võivad kokkupõrke korral tekitada palju pahandust. Sellised olid Autominutid. Kohtumiseni juba järgmisel nädalal. Autominutid toob teieni Alexela.